Tadi gua ke pos nyari lu. Ini ketemu handphone di pos, daripada hilang gua simpan. Wah, ini masalah paham, Teh. Waduh. Ngomong goblok. Ngomongin. Salah paham. Ada dia nih berdua nih, ada dia berdua. HP udah nggak ada, berarti dia kan yang maling. Ini bukan handphone lu. Lah, kok ada di Pak RT? Berarti Pak RT yang maling. Kan udah bagus banget itu. Itu udah bagus banget. Ketawa lagi ah. Asu. Action. Tunggu, tunggu dah. Ini bukan HP lu. Lah iya, itu kok ada di Pak RT? Berarti Pak RT yang maling. Ketawa lah. Action. Tunggu, tunggu, tunggu dah. Ngapain tunggu-tunggu? Lah, lu kurang ajar tuh. Jangan begitu lu. Apa itu? Apaan nih ya? Ayo. And action. Tunggu, tunggu, tunggu. Ini handphone lu bukan? Nah, iya. Itu HP Juki. Kok ada di Pak RT? Berarti Pak RT yang maling. Us, Pak RT, us. Bener, us, Pak RT, us. Iya. Habis gue nih kita. Us, bener. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan, Pak RT? Orangnya serius amat. Tahu nih, Pak RT, ada apaan sih? Udah diam lu. Duduk lu berdua. Duduk. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Udah dah. Lah, ketawa. Ya, dia kagak ngaku lagi. Lah, kata Juki, lu lebih pada maling. Kagak, Pak RT, saya maling apaan? Udah, lu ngaku aja lu. Tadi gua denger lu habis bagi-bagi. Berdua lu.